Amlokhi pen Rongplimplam ahavar along NH 36 atovar along four lane kephopon along alongle ahemphu atum pen kachesongpon. National Highway Authority of India kachepatirpi National Highway Nagaon District Doboka pen nangkesuipet National Highway NH 36 keng Parokhowa pen Karbi Anglong kevurpon put National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited atovarpi RVRA keparlopon kanahokdun alongle ahemphu vek atum anam kachelong nangji aron kepathikpon ateng longle anam chelongle tik ke pasurpon longle pusi longle ahemphu lapen rong asar atum nangpachinidun. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Non kachethang bom la four way, laso Manja pen vangchot nelitum media athengno kevang nangkok ke lapu helo. Je nelitum ladak Amlokhi mate Rongplimplam kedamtang Langber anatthu pen alam klangbom je along longni sitame, ilong longni sitame methang alongle along kachelong, tangka kachelongledet puso alam karjudunlong pensi dak netum Amlokhi mate Rongplimplam ahavar atum sitame netum keluk kelom mate kethekthe son saide. Lasi ladak ne methang methang alongle along netum kachelongvetji aphansi nelitum rat aphan sitame choningri. Lasi anut kaprek sitame dak thekser deser atum sitame dak nelitum along nangchirairidetji mate dak pini nangsundundedetji laso aphansi nelitum nangchoningri. Lasi non sitame ladak nanglitum dak council pen sitame nelitum aphan thangnat pini son, pini tangka along sitame nangpi aphan dak avepinlang. Lasi ladak tangka nangpipi ako abang netum dak paklemji aphan netum chekroidun thekthe. Tangte la keklemtang along pen longle dunchom pusi pu labangso longle kedunchom kepasur along aphrangsi nanglitum aphan nangpachini mek-et do ma? Nelitum aphan abangke ave labangke. Non alangtum ladak kalanglo Amlokhi adung alongsi latum camp nangdolo, camp nangdodet pen sitame alongle hemphu atum aphan thangnat ta pachinine, lapensi ladak amethang atum keklem nai adim an abangke klem aret, lasi laso abang netum ingtondunji pusi kematha. Lasi nanglitum kethe ding atum aphan sitame nangpachini mo aphi nelitum aphan akechokche pu nangpudena pusi netum rong asor penta an rat atum aphan ta pachini. Tangte labangso la Rongthilu Rongplimplam ahavar along abangke ladak abangke department pen abangke survey abangke vangvepinlang. Sitame ladak keklem a department ke laso a four way keklemji abangphu abangphi atum abangke ladak methang asai che-ot-etlo. Ladak pini an alongle abangke methang alongle an ma chepasur-etlo, hoso alongle chepasurdet pen ladak kelongdun nangji arat atum sitame asap asap dolo. Halaso alongle along abisi pasurjet la jo lason ado ma? La do, la ilong longni dolo, la alangtum aning ahang pen kepasurponjet. Laso abangke non nangklanglo, lasi kesoman atum amethang methang alongle chechinisi ladak kekham khedun dolo. Lasi laso kekham khelong sitame nelitum abangke methang alongle pu chinilor pensi kham khedunlo. Lasi ladak abangke non la klembom atum sitame nelitum aphan nangpu longle, lang pen council pen akethe keding atum sitame ladak nelitum aphan kechokche pu nangpu longle. Lasi mo aphi nelitum la methang alongle along tangka kelongne arat along laso longdet pen aphi abang nanglitum aphan keklem abangke nelitum nangpudunde. Lahelo. Pini ladak nelitum along apor nangchipidun press korte ingjir atum aphan aphrangsi apor nangchipidun apot kardom pajirlo. Pini ladak press media dun nangkok athe ke lahelo je la four lane aputhak, man four lane alam kisi nangklanglilo. Lahelo je pini jo la mane government put along ta jeneba aphrang pen notice nangpi nangji pulo, sitame notice nangpipe pinsi amethang aning, company atum jongjong amethang aning ahang pensi klem aret. Lasi lason keklem aret abangke chokche pusi nelitum pudamlo. Lapen ako longthong phli bak dolo la Amlokhi Rongplimplam along ta mane government pen abhere ta keklem dam ta dokoklo. Lasi nelitum La, pini ason chingrum chingrum si ilong longni kebon nam ta padolo, lasi alangtum kam pasangkoklo. Lasi non kevangjilang seta la longle anam pen chenglok lapen dak kopima kedo, hem anam o, thengpi thengphrang anam o, laso long-et mati ke, la nelitum Amlokhi Rongplimplam Lama area abangke pa-ot longle pusi nelitum chingvai-iklo, lasi pini press media aphan nang-ikkoklo. Lapen ke council akethe keding atum aphan ta nelitum isi kachiningri kenangsot ke lahelo je, rong arat mate kilu kilom arat, council pen ta ahoklo, kadokave aphan ke sakuri contract ta pi-et un-e. Lasi la four lane along jeta kapuri dun atum aphan an aning samjin pen pacholongji aphansi council akethe keding atum aphan mate la CM, EM, MLA atum aphan sitame nelitum ahin pensi chiningrilo. Ahokpet kelongne atum aphan palong-iknang, lapen dak angbong dalal majok palutle pin pen ahokpet kelongne atum aphan aning samjin pen pacholongte pusi nelitum council akethe keding akehoi atum aphan chiningrilo. La-an avelo, kardom. Konde pini dak Rongthelu pen chenglok Rongplimplam la ahavar la four way pu tovar kaparlo alam abangke lason-iklo. Nelitum longle hemphu atum kipuji alam abang lasonsi puji. Lasi neli purai abang lasonlo. Non ako government alongle klemji puta government alongle klembompo, hala puta parlobomji pu neli purai mate. Jejele ke dak Rongthelu pen Rongplimplam alongle ahemphu atum do-an tangka maha long-et tik ke paklem longle pusonsi neli ke pudamji. Athe tangka poisa longle ako jongsi elong klembom elong ngo lason government alongle cheklembom ngo puta government alongle pen ini ta pu lathing e netum klem longpo lo lake parlobompo, parlobompo. Lasi la longle hemphu do-an tangka poisa longlap titik abangke paklem longle ba klempon longle ba klem bor-i ta nelitum rat pen chesongponji pu alamsi neli ke pudamji. Lapen ke labangso angbong ladak ajhamala ladak kadokave asai angdeng ahemphu atum tangka maha kelong along ta komane komane lason aphrang 2 number akam keklemji atum abangke dak ke nangklem longle. Athe longle hemphu atum pen jutlapsi lahai alam akam ke lapen ke ako alangtum keklemji atum ta lahai mane neli pulo tangka poisa longlap tik ke dak ke lahai akam ke otpon longle. Lake Rongthelu pen Rongplimplam ahavar abangke. Jodi otdet pulote nelitum mona council pen ta jata alam nangkele ave, lapen alam nangkele dokok, nangdela abangke nelitum thang upe, janong nelitum abangke pine pinason kilu kilom arat bunak kosonsi lapusi pudampo la tangka poisa longdet tik abangke nelitum abangke la tovar keponji alam abangke nelitum ke pekponpe ba pektong nangse pusonsi neli pudam. Lalo.